Moi, ça m'est arrivé sur un vol privé. C'était les passagères qui étaient très alcoolisées. Ça peut poser des problèmes. Alors déjà, parce qu'il y en a qui peuvent devenir violents. La peur en avion, l'alcool, le fait d'être enfermé dans une petite boîte très haut et de ne pas pouvoir en sortir. Et il y a des gens que ça... Ouais, ça fait vriller quand même. Il y a deux fils qui se touchent en l'air et ils vont être agressifs. Exactement. Et souvent, ils sont agressifs envers nous. Ils sont pas dans leur état normal. Et puis, et depuis le 11 septembre, c'est des gens qui sont traités très vite parce que ça peut facilement faire peur. Et c'est-à-dire quoi, ils sont traités très vite?